المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Amma ba'du. Yang kita muliakan dan hormati bersama Maha Guru kita Syekh Hisham Kamil, Fadilatul Syekh Hisham Al-Kamil Hamid Musa Al-Syafir Al-Azhari, hafizahullah ta'ala, anak-anakku semua, santri dan santriwati Pondok Pesantren Dede Imam Poso yang insya Allah semuanya dirahmati dan diberkahi oleh Allah. Sore ini kita akan melanjutkan muhadarah kita bersama dengan Maha Guru kita dengan membaca kitab lanjutan dari Aqidatul Awam. Tanpa berpanjang lebar, mari kita mulai dengan sama-sama membaca salawat asy-syar'iyyah. Allahumma salli ala as'adi makhluqatika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ala ma'lumatika wa midada kalimatika kullama zakaraka zakiruna wa waqala Selanjutnya natabarraku bi qira'ati suratul Fatihah wa nusil sawabaha ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati walidina wa ila hadrati asatizatina wa muallimina wa ila hadratil ulama'i wal fuqaha'i ajma'in wa khususan ila muassis hadzal ma'had wa huwa fadilatul Syekh al-madhkur lahu al-Hajj Abdurrahman Abu Balid rahimahullahu ta'ala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Selanjutnya muhadarah kita akan lanjutkan. Silakan Ustaz. Pada Maulana, pada tafadhal mashkura, maju. Bila Syekh Fauzan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيقول المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد فاعلم بوجوب المعرفة من واجب لله 20 صفة. فالله موجود قديم باقي مخالف للخلق بالإطلاق. ذكر هنا أول صفة نفسية وهي الوجود. ماذا نريد من الصفات؟ واحد، معنى الصفة. الثاني، الدليل النقلي من قرآن أو سنة. الثالث، الدليل العقلي. الرابع، الضد. هذا ما نريده من كل صفة. صفة نفسية. ما معنى صفة نفسية؟ أن الله تعالى له ذات حية قائم بها، وهذه الذات ليست كذواتنا. الدليل، أي آية فيها الله بسم الله الرحمن الرحيم دلت على وجود الله. بقي الدليل العقلي. ما الدليل على وجود الله؟ أنت أيضا. أنا صنعة، والصنعة تدل على صانع. العالم دليل على وجود الله. كيف؟ لأن العالم صنعة، وسمي العالم عالما لأنه علاقة على وجود خالقه. فإذا ثبت لله الوجود استحال العدم. ما معنى العدم؟ غير موجود.
هذا ما يقوله ملحد. في إله لا يوجد إله. خلاص. مين من أحبابنا كان معانا في مصر من الجماعة القدماء؟ أنت فلان؟ من تاني؟ اثنين فقط في تاني كان معانا في مصر؟ هذا كم واحد كم كتاب معانا؟ طيب، فالله موجود قديم. أول صفة سلبية. ما معنى سلبية؟ أي نسلب الضد. البنات، في حد كان معانا في مصر؟ أين؟ لم أراها. وأنت أخذت؟ خلاص، أعطيها لزوجتك ليس لك. أين زوجتك؟ فين زوجتك؟ أهلا وسهلا. خلاص، عرفتم. هذا كتاب بتاعك بوكو فور يو. الشاهد صفة سلبية نسلب الضد. واحد، القدم. ما معنى القدم؟ لا أول لوجوده تعالى. لا أول لوجوده تعالى. الدليل من القرآن هو الأول والآخر. الدليل العقلي لو سبق وجوده وجود لكان مخلوقا حادث، والحدوث على الله مستحيل. ما الدليل على أن الله الأول هو الأول والآخر؟ سورة الحديد. فإذا ثبت له القدم استحال الحدوث. ما معنى قديم؟ يعني خالق. ما معنى حادث؟ يعني مخلوق. البقاء. ما معنى البقاء؟ لا آخر لوجوده. لا آخر لوجوده. الدليل النقلي هو الأول والآخر والظاهر والباطن. الآخر فلا آخر بعده. ما الدليل العقلي؟ أن الله لو كان له آخر لكان فاني، والفناء نقص، والنقص على الله محال. مخالف لمين؟ للخلق. مين الخلق؟ الحوادث. ما معنى الحوادث؟ مخلوق. ضد مخلوق خالق. ما معنى خالق؟ قديم. فأنا حادث والله قديم. أنا مخلوق والله خالق. فما دام أنا مخلوق الله يخالف المخلوق. الله يخالف الإيه؟ لأن الله لو وافق المخلوق لكان مثله. أنا أريد ماء، أريد قهوة، أريد شاي، أريد أشرب ماء، أريد سيارة، أريد زوجة، أريد أولاد، أريد نقص. لأن الشيخ لو لم يشرب قهوة الشيخ زعلان غضبان. طب الله استغفر الله يشرب قهوة، ما فيش قهوة، الله زلزال بركان. سبحان الله. ليس كمثله شيء. كلمة شيء بمعنى موجود. كلمة شيء بمعنى إيه؟ وإن من شيء إلا يسبح بحمده، يعني موجود. ما معنى مخالف للحوادث؟ أي ليس له في الخلق نظير ولا شبيه ولا مثيل. مولانا نعم. وكل نص أوهم التشبيه. ده كلام الجوهرة. أوله باللغة كما قلت لكم يوم يكشف عن ساق. في مصر نقول لو في معركة شديدة الدم وصل إلى الركب، بحر من الدماء.
معناها أن المعركة قوية. هذه لغة عربية، معناها أن المعركة شديدة، كأن الدم وصل إلى الركبة، فإذا وصل الدم إلى الركبة يكشف عن ساق، يرفع ثيابه حتى لا تبتل بالدم. الله يقول عن حال يوم القيامة: يوم يكشف عن ساق، يعني من شدة الدم تكشف عن ساقك. هل يوم القيامة في ملابس؟ ما فيش ملابس، كلنا يوم القيامة قطاع عراة، ولكن بلاغة. فقالوا صفة الساق. كيف صفة الساق؟ أنا مش عارف. مخالف للخلق بالإطلاق. الله كريم، أيوه ما شاء الله، رئيس الجامعة كريم صح، لكن رئيس الجامعة كريم بحدود 1,000,000 روبية 2,000,000 روبية، في حدود. الله من غير حدود. رئيس الجامعة كريم ماشي، الله كريم، الله كريم، كرمه ليس له بداية ولا نهاية. أما رئيس الجامعة كرمه له بداية وله ومن هنا هل يجوز أننا نقول أنني أنا قوي والله قوي؟ يجوز، لأن أنا قوي حادث والله قوي قديم. قائم، ما معنى قائم؟ غني بنفسه. ما معنى القيام بالنفس؟ لا يحتاج شيئا من أحد، لأنه ده الدليل العقلي، لو كان محتاجا لغيره لكان ناقصا، والنقص محال. إذا كان لله أولاد تأخذه العاطفة لأولاده، وإذا كان له زوجة تأخذه العاطفة لزوجته، وإذا كان له أب وأم تأخذه العاطفة لأبيه وأمه. ولكن سبحانه ليس كمثله شيء. ما الدليل على أنه قائم بنفسه؟ الله لا إله إلا هو الحي ما معنى القيوم؟ لا يحتاج شيئا من أحد. فإذا ثبت أنه قيوم استحال أنه محتاج. الوحدانية، قل هو الله أحد في الذات، في الصفات، في الأفعال. علم الله واحد، قدرته واحدة، ذاته واحدة، كلامه واحد، قدرته واحدة، إرادته واحدة، كل واحد. دليل عقلي، قل هو الله أحد. ما الدليل النقلي على وحدانية الله؟ العالم. سمي العالم عالما لأنه علامة على وجود خالقه. أكرر، سمي العالم عالما لأنه علامة على وجود خالقه. العالم دليل على أن الله واحد. اديني دليل. لو سيارة يقودها اثنان، واحد يريدها كنن والآخر يريد كذي، استغفر الله، أين السيارة؟ أنا أريد هذا يمشي كذا والسائق الآخر يريد كذا، السيارة فسدت. بيت يقوده اثنين، الزوجة قائد والزوج قائد. الزوجة تريد تفعل بأسه والزوج يريد ستيه. النتيجة ايه ولا لا؟ طلاق. ايوه، كل واحد قائد. إله يريد يخلقني أنا إنسان، إله ثاني يريد يخلقني أنا شجرة، يفسد. فأكبر دليل على أن الكون يقوده واحد أنه يمشي بنظام. الشمس تأتي في موعد وتمشي في موعد، والنهار يأتي في موعد والليل يأتي في موعد. هذا دليل على أن القائد واحد. هذه 5 صفات سلبية، وقبلها صفة نفسية 6 والضد 6. إذا ثبت أن الله واحد استحال التعدد أو الشريك. Yang pertama yang dibahas yaitu tentang sifat nafsiyah, yaitu satu wujud. Nanti selanjutnya ketika membahas tentang sifat itu akan dibahas tentang makna dari nakli, dari aklinya, kemudian dari akli. Yang pertama yaitu sifat nafsiyah. Apa itu sifat nafsiyah? Sifat yang qaimun bihi, sifat yang ada pada dari Allah Subhanahu wa ta'ala
dan akal tidak akan menerima jika sifat itu tidak ada pada Allah Subhanahu wa taala, yaitu sifat wujud. Semua apapun tanda-tanda di muka bumi ini adalah dalil bahwasanya adanya Allah Subhanahu wa taala. Dalil adanya Allah Subhanahu wa taala adanya kita semuanya. Maka adanya kita semuanya ini adalah membuktikan adanya yang menciptakan kita semuanya, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Adanya seluruh makhluk Allah Subhanahu wa taala merupakan bukti tanda adanya yang menciptakan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian adanya alam ini merupakan juga tanda adanya Khaliq yang menciptakan Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah taala ditetapkan memiliki sifat wujud, kemudian mustahil Allah memiliki sifat adam atau tidak ada. Lalu setelahnya yaitu sifat salbiyah. Sifat salbiyah ini adalah sifat-sifat yang menentang sifat-sifat yang tidak layak bagi Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama yaitu al-qidam. Qidam yang berarti Allah taala, wujud Allah taala tanpa ada permulaan. Dalil dalam Al-Qur'an huwal awwalu wal akhiru. Kalau misalkan wujudnya Allah ini ada permulaan, maka setiap yang ada permulaan itu adalah hal yang baru dan itu mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala. Lalu kemudian al-baqa ini adalah Allah tidak ada akhirnya, tidak ada permulaan dan tidak ada akhirnya. Al-baqa la akhira li wujudi, wujudnya Allah tidak ada akhirnya. Dalilnya apa? Dalil dalam Al-Quran yaitu wal awwalu wal akhiru. Yang wal akhir ini adalah dalil dari sifat al-baqa. Dalil artinya jika Allah tidak bersifat baqa, maka Allah bersifat fana. Maka jika Allah taala jika bersifat benar, itu akan ada akhirnya dan itu mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala, karena kalau ada akhirnya menunjukkan bahwa Allah taala itu memiliki kekurangan, sedangkan Allah taala itu sempurna. Lalu setelahnya yaitu mukhalafatun bil hawadisi, berbeda dengan seluruh makhluk. Kita semua, saya ini adalah hal yang baru yang diciptakan melalui permulaan. Allah Ta'ala lah yang menciptakan. Allah juga memiliki sifat qadim. Kemudian ada ayat yang menunjukkan bahwasanya Allah Ta'ala berbeda dari semua makhluk, yaitu laisa kamitslihi syai'un. Syai'un di sini diartikan maujud, suatu segala sesuatu, tidak ada yang menyerupai Allah Subhanahu wa taala. Segala sesuatu yang ada di muka bumi ini tidak ada yang menyerupai Allah Subhanahu wa taala. Mungkin jika Allah Subhanahu wa taala menyerupai makhluk, maka itu adalah hal yang muhal bagi Allah Subhanahu wa taala, karena yang menyerupai itu menunjukkan Allah taala memiliki kekurangan. Allah Ta'ala tidak sama dengan makhluk apapun, ya, dari segi apapun, baik secara keseluruhan atau sebagian saja yang mirip, atau satu hal saja yang mirip dari makhluk, tidak. Satupun apapun Allah Ta'ala mutlak berbeda dengan makhluk, Kemudian dia mau binafsihi, atau Allah Ta'ala memiliki sifat berdiri sendiri, tidak membutuhkan bantuan dari yang lain. Dan Allah Ta'ala ini, jikalau misalkan Allah Ta'ala membutuhkan yang lain, maka sifat membutuhkan ini adalah menunjukkan sifat kekurangan. Sedangkan Allah Ta'ala ini sempurna, tidak membutuhkan dan mustahil memiliki sifat kekurangan. Dan sifat membutuhkan hanya terdapat
pada para makhluknya. Ketua universitas atau Ma'had Ali ini memiliki sifat karim, memiliki sifat yang mulia, baik hati, tetapi kemuliaannya ini terbatas. Kemuliaannya terbatas, memiliki permulaan dan memiliki ada akhirnya, ada awalnya. Tetapi kemuliaan Allah Subhanahu wa taala tanpa batas, tidak ada akhirnya untuk makhluknya semuanya. Lalu kemudian beliau menerangkan tentang sifat wahdaniyah, yaitu keesaan Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Qur'an, qul huwallahu ahad. Allah taala esa secara sifatnya, Allah taala esa dengan secara zatnya itu esa, kemudian perbuatan af'al, perbuatan Allah juga esa. Jikalau kita misalkan mengendarai mobil, jikalau yang mengendarai atau yang sopirnya itu dua, maka akan terjadi kecelakaan. Sopir saja nanti kalau dua, ada yang ingin belok kanan, ada yang ingin belok kiri, maka terjadilah kerusakan. Maka dari sifat esa di sini wahdaniyah ini menunjukkan bahwasanya Allah Taala itu mengatur seluruh makhluk di muka bumi ini dan beliau memiliki sifat esa. Juga jika misalkan di rumah ada dua pemimpin, istrinya pemimpin, suaminya pemimpin, istrinya pengen masak bakso, suaminya pengen masak sate, ini akan terjadi perselisihan dan akan membuat keadaan keluarga semakin kacau. Itu dalil aklinya tadi qul huwallahu ahad. Kita semua di muka bumi ini bisa teratur karena Allah Taala yang mengatur dengan aturan-aturan yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka karena Allah esa, dunia ini alhamdulillah semuanya bisa teratur. وقائم غني وواحد وحي قادر مريد عالم بكل شيء. دخل في السبعة المعاني. ما معنى المعاني؟ صفات معانيها السمع البصر الكلام قائمة بذاته تعالى، ولكن ليست الذات. فالله له ذات، وذات الله يسمع، يتكلم، يفعل ما يشاء. فقالوا أنها صفات قائمة بالذات غير الذات. مثال القدرة. ما معنى القدرة؟ إن الله على كل شيء قدير. الجوهرة هي التي تكلمت في بعض المصطلحات، يعني ليس مجالها اليوم. تنفيذ حادث قديم ليس محل الآن هذا الجوهرة. الخلاصة أن الله قادر، ليس من اليوم. الله قادر قدرة قديمة ليس لها بداية على الإيجاد الخلق والإعداد الموت. إن الله على كل شيء قدير. لو لم يوصف بالقدرة لو وصف بالعجز، وهو الضد، والعجز نقص والنقص على الله محال. دليل آخر على قدرة الله: أنا خلقني بقدرته. الثاني الإرادة: فعال لمن يريد، وربك يخلق ما يشاء ويختار. ما الدليل على أن الله مريد؟ لو لم يكن مريدا لكان مكرها، ولو كان مكرها هناك قوة أكبر منه تجبره على فعل ما لا يريد، وهذا غير موجود، لأن الله يفعل ما يشاء، ولا يفعل شيء في ملك الله إلا بإرادة الله. أيهما يسبق، القدرة ولا الإرادة؟ الإرادة. فأنا عندي إرادة أشرب هذه القهوة أهو. من سبق، القدرة
أرفع الكون ولا الإرادة الفكرة؟ ولماذا دائما يقولون قدرة إرادة؟ فلماذا يقدمون القدرة على الإرادة؟ لأننا لم نرى إرادة الله، ولكن رأينا مظاهر القدرة. فنحن نرى الشمس ولم نرى إرادة الله عندما خلق الشمس. نحن نرى الشجرة، فالشجرة أثر القدرة ولم نرى الإرادة، ومن هنا قدموا الإرادة على قدموا القدرة على الإرادة، عكس الإرادة الإكرام. العلم، يا سلام، وعلم آدم الأسماء، علمه بعلم، ولو لم يوصف بالعلم لوصف بالجهل. وكيف لمن خلق هذا العالم المنتظم يكون جاهل؟ الحياة، الله لا إله إلا هو الحي، أو حي. دليل العقل ثبت القدم، ثبت الوجود، ثبت العلم، ثبت القدرة، وكل هذه الصفات ثبتت للميت مستحيل. مستحيل. السمع والبصر والكلام تسمى بصفات الكمال وصفات التنزيه. ما معنى السمع؟ يسمع ربنا تبارك وتعالى الصوت ويرى الصوت ويتكلم ليس بكلامنا. فأنا أتكلم بصوت وبحرف وبجملة وبمبتدأ وخبر. الله ليس كمثله شيء وهو السميع العليم. وكلم الله موسى تكليما. إن لم يكن سميعا بصيرا متكلما لكان أعمى أصم أبكم. وهذه الصفات الثلاثة نقص، والنقص على الله محال. ما الفرق بين كلام وكلام الله؟ أنا أتكلم بآلة، الله من غير آلة. أنا أسمع بآلة، الله يسمع من غير آلة. أنا أرى بآلة، الله يرى من غير آلة. أنا أرى حدود، الله من غير حدود. أنا سمعي وبصري وكلامي وقدرتي وعلمي وكل حادث له بداية وله نهاية. أما ربنا فلا بداية له ولا نهاية، أول بلا ابتداء وآخر بلا انتهاء. أنا لي حيز من الفراغ. يعني الفراغ أهو، هذا فراغ، أنا لي مكان. أنا في هذا الحيز لي جرم. جرم يعني جسم، هذا منطق. جسم يعني جوهر. لي عرض. عرض هذه الحركة. عرض الحركة التي تقوم بالجوهر اسمها عرض. الله لا يوصف بجوهر ولا بعرض. أنا أوصف بحركة وأوصف بسكون. الله لا يوصف لا بحركة ولا بسكون. أنا أوصف بجهة، مكان، فوق، تحت. الله لا يوصف بمكان، كان ولا مكان، وهو الآن على ما كان. كلام سيدنا علي. كان ولا مكان، كان قبل المكان، وهو الآن على ما كان. ادعو الله يا رب. لماذا تنظر إلى السماء؟ لأن السماء قبلة الدعاء. لأن السماء قبلة الدعاء. Setelah sifat nafsiyah salbiyah, kemudian adalah sifat ma'ani. Sifat ma'ani terdapat 7. Apa itu sifat ma'ani? Sifat yang ada pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi sifat ini bukan zatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Terdiri sama Allah Ta'ala mendengar, kalau membuat Allah Ta'ala memiliki sifat-sifat tersebut, tetapi tadi bukan zat Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang pertama adalah qudrah. Al-qudrah dalilnya dalam Al-Quran, innallaha ala kulli syai'in qadir. Allah Ta'ala memiliki sifat berkuasa, dan kekuasaan Allah ini sudah Allah Ta'ala sebelum menciptakan kita itu sudah memiliki sifat qudrah.
Jadi bukan sifat kudro ini adalah sifat ketika kita sudah ada, tetapi sebelum menciptakan makhluk apapun Allah Ta'ala sudah memiliki sifat kudro. Tentunya Allah Ta'ala mampu atau berkuasa untuk menciptakan sesuatu atau mematikan sesuatu. Kalau tidak disifati dengan sifat kudro, maka Allah bersifat lemah sebaliknya, dan lemah ini adalah sifat makhluk dan mustahil bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya ini adalah dalil dari sifat kudrahnya Allah Subhanahu wa ta'ala, menunjukkan adanya kudrahnya, kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian setelahnya yaitu sifat iradah. Dalam Al-Quran, fa'alun lima yurid, Allah Ta'ala berkehendak apapun sesuai yang beliau kehendaki. Kalau tidak Allah memiliki sifat murid berkehendak, maka Allah Ta'ala akan memiliki sifat terpaksa mukrah. Sedangkan sifat terpaksa ini menunjukkan bahwasanya ada kekuatan yang lebih besar dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka sifat terpaksa ini mustahil bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian apakah yang lebih kudrah atau iradah? Beliau menjawab yang lebih dahulu ini adalah iradah, kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu kenapa kok kalau kita menyebutkan itu kudrah dulu baru iradah? Kenapa? Karena kudrah itu terlihat wujud atau asal dari kudrah Allah itu terlihat di kita, sedangkan iradah tidak terlihat. Hakikatnya kehendak Allah itu yang lebih dahulu, baru kemudian menciptakan atau berkuasa kudrah dengan menciptakan makhluk dan terlihat dari kita semuanya. Lalu kemudian ilmu dalam Al-Quran, wa'allama Adam al-asma, Allah Ta'ala telah mengajarkan Nabi Adam nama-nama makhluknya. Kalau tidak Allah tidak memiliki sifat ilmu, maka Allah Ta'ala memiliki sifat sebaliknya bodoh. Sedangkan bodoh ini adalah sifat kurang, dan mustahil bagi Allah memiliki sifat yang kurang. Lalu kemudian al-hayah, yaitu hidup. Allah la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kalau misalkan semua dari sifat tadi, kudrah, dalilun, iradah, ini menunjukkan bahwasanya Allah Ta'ala memiliki sifat hayah. Gak mungkin Allah memiliki sifat kudrah, iradah, ilmu, tetapi tidak memiliki sifat hayah atau mayyit, maka itu mustahil. Sama, kemudian as-sam'u wal basaru, Allah Ta'ala memiliki sifat sama, mendengar suara apapun tanpa batas. Kita mendengar dengan alat telinga, Allah Ta'ala maha mendengar tanpa dengan alat. Kita mendengar hanya jarak dekat saja, tapi Allah Ta'ala mendengar dimanapun, apapun, suara apapun, baik yang terdengar maupun suara yang tidak terdengar. Kemudian Allah Ta'ala juga memiliki sifat basar, maha melihat. Kita melihat dengan mata, alat. Allah Ta'ala melihat tanpa mata. Kita melihat dengan misalkan kacamata yang kita pakai dengan alat. Allah Ta'ala melihat tanpa alat atau kacamata. Allah Ta'ala melihat dimanapun, apapun jaraknya sejauh apapun, bahkan makhluk sekecil apapun. Kita semuanya ini meliputi jism, badan, kemudian jauhar, kemudian a'rad. A'rad ini adalah gerakan yang ada pada badan kita, yang kita lihat, ya, yang kita lihat. Kemudian kita juga mengalami kadang diam, bergerak. Lalu Allah Ta'ala tidak disifati dengan sifat diam ataupun bergerak, karena diam dan bergerak ini adalah sifatnya makhluk. Apapun sifat-sifat yang berkenaan dengan makhluk, Allah Ta'ala berbeda dengan semua hal itu.
Lalu kemudian Sayyidina Ali pernah mengatakan, Sayyidina Ali berkata, kana wala makan wa huwal ala ma kana. Saya ulang lagi, kana wala makan wa huwal ala ma kana. Allah Ta'ala sudah ada kodim wala makan, dan keberadaan Allah itu tidak membutuhkan tempat. Wa huwal ala makan, Allah Ta'ala kejadian sekarang itu juga sama dengan yang dahulu, tidak berubah, tidak membutuhkan tempat, tidak membutuhkan waktu. Lalu kemudian ketika kita berdoa itu kan menghadap ke langit. Apakah Allah berada di langit? Tidak. Doa itu langit itu adalah kiblatnya doa. Jauh ke langit, bukan Allah Ta'ala berada di langit. Karena Allah tanpa tempat. Kalau Allah Ta'ala memberikan tempat, misalnya Allah Ta'ala sama seperti makhluk lemah memberikan sesuatu yang lain dari yang lain. سميع البصير والمتكلم له صفات سبعة تنتظم فقدرة إرادة سمع بصر حياة العلم كلام استمر وجائز بفضله وعدله ترك لكل ممكن كفعله. كما قلت لكم في الصباح، أبو الحسن الأشعري عدهم 13 صفة فقط، صفة نفسية، 5 سلبية، 7 معاني. والغزالي والباقلاني، لكن المتأخرون صاحب السنوسية، صاحب الجوهرة، صاحب الخريدة، عقيدة العوام، زيادة 7 سموها الصفات المعنوية. وقالوا دليل المعنوية هو دليل المعاني. يعني ايه يا مولانا؟ قال لي المعاني شجرة، والمعنوية ثمرة، والثمرة غير الشجرة. مثال: الله قادر، نعم، بقدرة، جميل. الله متكلم، نعم، بكلام، جميل. الله يسمع، نعم، بسمع، وهكذا. فقالوا كونه قادرا، كونه مريدا، كونه حيا، كونه عالما، يعني عالم بعلم، ليس عالم صفة وخلاص، لا، ده صفة بعلم. وعلم آدم الأسماء، في علوم علمها. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي، يعني حبر، لنفذ البحر، انتهى المداد الحبر. أما كلمات الله لم تنفذ، لأن علم الله لا بداية له ولا نهاية. كونه سميعا بصيرا متكلما. ما الجائز في حقه تعالى؟ الإيجاد، الخلق، والإعدام، الموت، الإشقاء يكون من أهل النار، الإسعاد يكون من أهل الجنة، الإبقاء، الحياة، الإفناء، يفني. روح فعال لمن يريد. كده الإلهيات انتهت. بعض دروس كده خفيفة سيذكرها الكتاب، ولكن أول ما يجب على المكلف أن يعرف الله. مكلف، مين المكلف؟ المكلف بالغ عاقل سليم الحواس الخمسة: تذوق، شم، بصر، سمع، لمس. هناك فريق من العلماء قالوا في حاسة سادسة، السادسة التوقع. كلام فاضي، التخمين. فأنا أتوقع اليوم أن صلاة المغرب الشيخ المصري لا يأتي لصلاة المغرب. إيه ده مولانا؟ ده حاسة السادسة. فعلا الشيخ لم يأتي. ما هذا مولانا؟ ولا حاجة، تخمين. كلام الشيخ يقوله خلاص. هذه ليست حاسة
سادسا. الحواس كم؟ 5 فقط. بماذا كلف بالعبادة؟ بماذا كلف بالعبادة؟ من المكلف؟ الإنس والجن فقط، الملائكة لا، الحيوانات لا. من يدخل الجنة والنار؟ الإنس والجن. الملائكة لا تدخل النار، لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون، خلقوا للعبادة، خلقوا للطاعة، لا يستطيعون المعصية. هذه الملائكة. الشجرة، التراب لا يعصي. الحيوان يوم القيامة الله يحاسبه علشان أنا وأنت نخاف، لكن بعد حساب الحيوانات الله يقول الحيوانات كونوا ترابا فتكونوا ترابا. هنا الكافر ويقول الكافر يا ليتني كنت لو كنت حيوانا كان أفضل. ليه؟ لأن الحيوان لم يذهب إلى النار، أما الكافر ذاهب إلى مين؟ إلى النار. وهنا تمنى الكافر أن يكون حيوانا، تمنى الكافر أن يكون حيوانا، نسأل الله السلامة. Selanjutnya yaitu sifat ma'ani. Ulama-ulama sebelumnya, Imam Asy'ari, Imam Ghazali, Al-Baqillani itu tidak menyebutkan adanya sifat ma'ani. Sebaliknya ulama mutaakhirin, Imam Sanusi, Imam Laqani, Imam Dardir itu menambah dengan sifat ma'ani, maknawiyah. Sifat ma'ani ibaratkan pohon, sedangkan maknawiyah ibaratkan buah, dan buah itu bukan atau tidak sama dengan pohon, bukan pohon. Lalu Allah Ta'ala dalam sifat ma'ani ini seperti qauluhu qadiran, qauluhu aliman, qauluhu sami'an. Maksudnya Allah Ta'ala misalkan mendengar, yasma'u bisam'ihi, dengan keadaan Allah maha mendengar dengan sifatnya yang maha mendengar. Misalkan sifat alim, Allah Ta'ala alimun bi'ilmihi, mengetahui segala apapun, bi'ilmi, dengan ilmunya, ada ilmu di situ ya. Ini adalah sifat maknawiyah. Ilmu Allah tidak ada permulaan dan tidak ada akhirnya. Allah Ta'ala maha mengetahui apapun. Lalu kemudian sifat jaiz bagi Allah yaitu al-ijad, menciptakan, atau al-i'dam, Allah boleh menciptakan, Allah boleh al-i'dam atau mematikan. Allah Ta'ala boleh menyiksa kelak di akhirat dan juga boleh memberikan kebahagiaan, keselamatan di dunia dan akhirat. Lalu Allah Ta'ala berhak memberikan kekekalan pada makhluknya ataupun memberikan kefanaan, kesempurnaan kepada makhluknya. Ini sifat jaiz bagi Allah. Maka wajib bagi setiap mukallaf agar mengetahui Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti pelajaran berbagi, yaitu mukallaf siapa itu? Balik yang balik, akil yang berakal, kemudian salimul hawas, baca Ibrahim yang kelima ini dalam keadaan baik, dan masalah dakwah sholihah sampai kepadanya dengan dakwah yang benar. Hawas di sini ada yang mengatakan panca indera itu pendengaran, penciuman, merasa, kemudian melihat, dan ada lagi tambahannya yaitu yang keenam, yaitu tawakkuf, merasakan sesuatu yang akan terjadi. Misalkan saya merasakan nanti akan Syekh Toha atau Syekh nanti Syekh Azhar yang biasanya mengimami di saat ini tidak hadir nanti waktu maghrib, ini merasa bersifat tawakkuf. Nah ini tidak, kata beliau, ini tidak benar. Apa cukup hawas tadi lima panca indera yang benar. Lalu kita semuanya ini dibebani dengan ibadah, baik dari kalangan manusia, baik dari kalangan jin. Yang masuk neraka dan masuk surga juga dari kalangan manusia dan kalangan jin. Para malaikat ini diciptakan memang untuk ibadah. Mereka tidak diciptakan untuk bermaksiat, tidak.
mereka hanya diciptakan untuk ibadah, tidak, mereka mustahil akan melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah peran dari malaikat. Kita semuanya tercipta dari tanah. Bahkan nanti kelak orang kafir nanti di akhirat berangan-angan ingin menjadi seperti tanah karena kita semuanya terhisab. Mereka mengatakan laitani untuk turun. أرسل أنبياء ذوي فطانة في الصدق والتبليغ والأمانة وجائز في حقهم من عرض بغير نقص كخفيف المرض عصمتهم كسائر الملائكة واجبة وفاضل الملائكة والمستحيل ضد كل واجب فاحفظ ل50 بحكم واجب. ذكر المصنف الجزء الثاني وهو النبوة. ما معنى نبي ورسول؟ النبي من النبأ الخبر عما يتساءلون عن النبأ الخبر البعث. والرسول من الرسالة الخطاب من الله، توراة إنجيل قرآن. فالرسول من الرسالة والنبي من النبأ. من أول من أرسله الله نبيا؟ آدم. طب الرسول برسالة نوح. آخرهم الرسول صلى الله عليه وسلم. وكل من ادعى النبوة أو الرسالة بعد الرسول صلى الله عليه وسلم كافر، لأنه يكذب بالقرآن. ماذا قال القرآن؟ وخاتم النبيين. النبي والرسول إيه هو؟ إنسان، لا يوجد نبي من الملائكة ولا من الجن. ذكر لا يوجد نبي أنثى. ورأي ضعيف أن مريم نبية وأم موسى نبية، بدليل وأوحينا إلى أم موسى والسيدة مريم إني عدت بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال أنا رسول ربك. لا أنا رسول ربك معلومة يا مريم. سيأتي ولد من غير ذكر. حاضر. يا أم موسى القي موسى في نهر النيل سيعود. هذه رسالة ليست رسالة شرع. طيب إنسان حر، لأن الحر كمال بشري والعبد نقص. وكيف يأتي رسول سلطانه ليس من الله؟ ذكر خلاص. أوحى الله إليه بشرع، الاثنين بشرع. أمر بالتبليغ نبي ورسول، لم يؤمر بالتبليغ نبي. موسى نبي ورسول مع رسالة توراة. هارون تابع لموسى في الدين وفي التوراة. ومن هنا الرسول بالرسالة والنبي تابع لرسالة الرسول. كم عدد الرسل؟ 313 أو 15. كم عدد الأنبياء؟ حديث رواه ابن ماجه، حديث رواه أحمد 124,000. منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص. أؤمن إجمالا بكل الأنبياء والرسل. تفصيلا أؤمن ب25 التي سيذكرها الكتاب. تفصيلا أؤمن ب25 التي يذكرها الكتاب. حكم إرسال الأنبياء والرسل فضل من الله، لا يجب على الله شيء. وأساء الأدب المعتزلة عندما قالوا يجب إرسال الرسل. وأساءت المعتزلة عندما قالت يجب إرسال الرسل، لا يجب على الله شيء. مواطن الرسل الأكثر خرج من شبه الجزيرة العربية.
من العراق وسنقرأ بلاد الشام كثير أوي مصر موسى وهارون وإدريس وإبراهيم جاء كتب في مصر. هل في أنبياء في غير هذا؟ موجود. هل في رسل في غير هذا؟ موجود، ولكن نحن لا نعرف. هل في نبي ظهر في الهند؟ الله أعلم. لكن 124,000 ده كثير قوي، ولكن الله أعلم. نحن نقول ما عرفنا وما وصل إلى علمنا 25 فقط. ما الذي يجب؟ يجب 4 حاجات. وما الذي يستحيل؟ 4 حاجات. نحكي إن شاء الله. Kemudian bab setelahnya yaitu bab tentang an-nubuwat atau kenabian. Nabi itu berasal dari kata an-naba atau khobar, sedangkan Rasul berasal dari risalah. Yang pertama kali diutus Allah Subhanahu wa taala menjadi nabi yaitu Nabi Adam alaihissalam. Sedangkan yang menjadi rasul yang pertama kali juga adalah Nabi Nuh alaihissalam, dan yang terakhir sebagai rasul yaitu Rasulullah SAW. Setiap siapapun yang mengaku sebagai nabi setelah rasul, maka ia dianggap sebagai kafir, karena dalam Al-Quran sudah jelas dalilnya dari qat'i wa khataman nabiyyin. Para nabi dan rasul ini adalah manusia. Tidak ada nabi dari golongan jin, malaikat, bahkan tidak ada juga dari golongan perempuan. Sebagaimana ada pendapat bahwasanya Maryam dan ibu Musa itu adalah nabi dari golongan perempuan, tidak benar. Lalu bagaimana ketika mereka dalam Al-Quran mendapatkan berbagai macam ilham atau apa, itu semuanya adalah bentuk ilham, bukan atas dasar risalah atau ajaran yang diturunkan dari Allah Subhanahu wa taala, bukan syariat yang diturunkan kepada keduanya. Maka tidak ada nabi dari golongan perempuan. Para nabi ini adalah seorang manusia yang merdeka, bukan dari golongan budak, yang mana mereka diberikan wahyu Allah dengan syariat. Ada yang diperintahkan untuk menyampaikan, ada yang tidak diperintahkan untuk menyampaikan. Keduanya ini sama-sama diberikan wahyu Allah tentang syariat Allah Subhanahu wa taala. Para nabi atau nabi itu tidak diperintahkan untuk menyampaikan, sedangkan rasul diperintahkan untuk menyampaikan, seperti Musa, Harun, dan seperti Nabi Musa, Nabi Muhammad itu diperintahkan untuk menyampaikan. Lalu ada lagi pada zaman Nabi Musa, setelah Nabi Musa yaitu Nabi Harun. Nabi Musa rasul, tapi Nabi Harun hanya nabi. Nabi Harun hanya mengikuti syariat Nabi, mengikuti atau melanjutkan syariat dari Nabi Musa alaihissalam. Maka tadi Nabi ada yang diperintahkan diberikan wahyu syariat, dan ada yang diperintahkan untuk menyampaikan, dan ada yang tidak diperintahkan untuk menyampaikan. Maka kita mengimani seluruh nabi secara keseluruhan, mengimani para rasul 315 atau 313 secara rinci, kemudian mengimani seluruh nabi dan rasul sesuai dengan riwayat Ibnu Majah dan riwayat Ahmad sejumlah 124.000. Kita wajib mengikuti atau mengimani semuanya, dan mengimani secara rinci 25 yang disebutkan dalam kitab. Kemudian apa hukum diutusnya para rasul? Diutusnya para rasul itu bukan kewajiban dari Allah, bukan kewajiban dari Allah itu, karena Allah Subhanahu wa taala itu tidak diwajibkan atas segala apapun. Maka hukum diutusnya rasul itu bukan kewajiban dari Allah, tapi fadlun minallah. Beda dengan al-Mu'tazilah. Mu'tazilah ini sudah berperilaku atau bersikap buruk, atau ada beradab yang buruk. Kenapa? Karena mereka menganggap atau menyatakan bahwasanya Allah wajib mengutus para rasul.
Nah ini su'ul adab bagi Mu'tazilah. Para nabi ini macam-macam ya, ada baik dari golongan Arab dan lain sebagainya, ada dari golongan Irak, Syam, Mesir, ada misalkan dari Mesir Musa, Harun, Idris, Ibrahim dan selanjutnya. Lalu apakah ada para nabi-nabi selain yang disebutkan tadi, atau nabi-nabi misalkan dari negara India? Mungkin saja terjadi. Nabi-nabi ada yang diceritakan dalam Al-Quran, ada yang tidak cerita, maka kita wajib mengimani secara keseluruhan. Kalau yang ada di negeri lain bagaimana? Ya kita mengimani, tapi kita tidak tahu, tidak mengenal mereka karena tidak diterangkan dalam Al-Quran. Maka wajib bagi kita untuk mengimani bahwasanya para nabi dan rasul ini memiliki sifat-sifat wajib yang empat. Nanti ada sifat mustahil, nanti juga ada sifat jaiz bagi para nabi dan rasul. تفصيل 25 لجن كل مكلف فحقق واغتنم هم آدم إدريس نوح هود مع صالح وإبراهيم كل متبع. نمشي مع بعض شوي. آدم نزل في بلاد الهند وعاش في معظم بلاد الأرض ومات في مكة ودفن على جبل قبيس وقبره غير معروف. إدريس اتولد في بلاد العراق وعاش ومات في مصر. هود في شبه الجزيرة العربية. صالح في جبال الأحقاف اليمن. إبراهيم في بابل العراق وجاء إلى فلسطين ثم مصر ثم إلى فلسطين ومات هناك في الخليل. مين بعد كده؟ قول فوزان مين لوط وإسماعيل وإسحاق كذا. لوط ابن هاران أخو إبراهيم، فإبراهيم عمه. هاجر من بلاد بابل هو وسارة وإبراهيم، وفي بلاد الشام جاء إبراهيم وسارة إلى مصر، أما لوط صار نبيا في الأردن. إسحاق اتولد وعمر إبراهيم 100 عام أو 104، وعاش إسحاق في فلسطين 180 سنة واشتهر بالعلم. إسماعيل اتولد في بلاد الشام، عمر إبراهيم 86 سنة، وأخذته أمه هاجر إلى مكة وعاش ومات هناك وهو أبو العرب. من تاني؟ يعقوب يوسف وأيوب الثلاث. يعقوب ابن إسحاق عاش في فلسطين وجاء مصر 17 سنة ومات وأمر أن يدفن في بلده. يوسف اتولد في فلسطين وعاش في مصر ومات في مصر وأمر أن يدفن في فلسطين. أيوب احتذى أن يقتدي. أيوب من أنبياء بني إسرائيل وكان يعيش في بلاد الشام، وهو أبو ذو الكفل، وسمي بذو الكفل لأنه تكفل بالالتزامات والشرع. نعم. شعيب هارون وموسى واليسع. يونس في نوى العراق وهو صاحب الحوت. شعيب من بلاد مدين الأردن وهو قبل موسى، ليس أبو زوجة موسى، تشابه أسماء.
وهو من أنبياء العرب. فأنبياء العرب 4: هود وصالح وشعيب والمصطفى صلى الله عليه وسلم. أنبياء العرب 4: هود وصالح وشعيب والرسول صلى الله عليه وسلم. مين تاني قلنا؟ ذو الكفل خلاص في بلاد الشام. ذو الكفل داوود وسليمان اتبع. موسى وهارون في مصر في زمن فرعون، وفرعون ليس اسم ملك وإنما هو لقب زي إمبراطور ملك. وعاش موسى 120 سنة وعاش هارون 123 سنة. سليمان وداود، داود الأب حكم القدس 35 سنة، وابن سليمان حكم القدس 40 سنة. بعد سليمان وداود هلك بنو إسرائيل وخرجوا من الأرض المقدسة. من تاني؟ إلياس يونس زكريا يحيى. يونس خلاص. إلياس واليسع. إلياس المعلم واليسع التلميذ، وهما من أنبياء الشام. إلياس دعا قومه فلم يؤمنوا فخرج وتركهم، وإلياس واليسير سواء. اليسع قام بعده فدعاهم فلم يستجيبوا، وكان في منطقة اسمها ثعلبك على حدود لبنان، يعبدون صنما اسمه عشتار وقيل بعلى. من تاني؟ عيسى وطه خاتم دعويا. عيسى خرج في بلاد الشام في القدس، وهو آخر من أرسل من بني إسرائيل، وليس بعده وبين الرسول نبي أو رسول. وعيسى حي يرزق ينزل في آخر الزمان. طه اسم من أسماء النبي، ياسين اسم من أسماء النبي صلى الله عليه وسلم. الحديث قال ياسين جمعوا لأسماء الرسول 1000 اسم. النبهاني له منظومة اسمها الطيبة. اقرأ القرآن تفهم. طه حروف مفرقة لا أعترض. ما أنزلنا عليك، الكاف تعود على مين؟ ياسين. والقرآن الحكيم إنك، الكاف تعود على مين؟ يعني موضوع بسيط، موضوع بسيط. دع، اترك غاية أي يترك الشكوك وتيقن من هؤلاء 25. فيجب أن تؤمن بكل الأنبياء إجمالا، ويجب أن تؤمن تفصيلا بهؤلاء 25. صفات الرسل 4: 1. الصدق. كيف نبي كذاب؟ لو يكذب ممكن يكذب في الشرع. مسألة: هل يجوز أن يكذب النبي في غير الشرع؟ الجواب لا يجوز. 2. الأمانة. ما معنى الأمانة؟ العصمة من فعل الحرام والمكروه. أنا هشام أفعل الواجب، صليت الظهر، أفعل السنة، صليت الضحى، أفعل الجائز، أشرب قهوة، أفعل المكروه، ممكن آكل سندوتش في الشارع، أفعل الحرام، ممكن أشرب خمرة، أنا لست معصوم، حرام لست معصوم. الأنبياء دائرة أفعالهم 3: يفعلون الواجب والمستحب والجائز، أما الحرام والمكروه لا يفعلون، لأنهم لو فعلوا لكان سنة. التبليغ: لا يوجد نبي يكتم ما أنزل الله إليه، بلغ، ولو كتم لكان خائنا، والخيانة مستحيل. الفطانة في زكاة. جاء رجل وقال يا رسول الله لقد ارتكبت الزنا، استغفر الله، أريد أن أزني. فقال لو أنا أضربه يا زاني كيف حرام، ورسول الله تعالى
ترضى أن واحدا يزني بأمك؟ قال لا. بأختك لا. ببنتك لا. قال كذلك الناس. فكما أنت لا ترضى أن واحدا يزني بنسائك، فإن الناس لا يرضون أنك تزني بنسائهم. فالسائل يمشي دون أن يتكلم ولم يرتكب الزنا. فضل. ما الفرق بين عصمة الأنبياء وعصمة الملائكة؟ الملائكة لا يعصون الله والأنبياء لا يعصون الله، ولكن في فرق، أن إيمان الملائكة ثابت لا يزيد ولا ينقص، أما إيمان الرسل يزيد بالطاعة ولا ينقص لأنهم لا يعصون. ومن هنا إيمان الأنبياء أفضل من إيمان الملائكة. عليهم الصلاة والسلام وآلهم ما دامت الأيام. Lalu kemudian beliau menyebutkan tentang para nabi yang wajib kita imani 25 nabi. Yang pertama yaitu Nabi Adam. Nabi Adam ini diturunkan di India. Beliau telah hidup di mayoritas negeri-negeri di bumi ini. Kemudian wafat di Mekah dan dimakamkan di Jabal Qubais. Lalu kemudian Idris ini berasal dari Irak. Kemudian wafat di Mesir. Kemudian Nabi Hud Syibrul Jazirah dari Syibrul Jazirah Arabia. Lalu kemudian Nabi Soleh ini dari Ahqaf, dan kemudian dimakamkan di Yaman, Nabi Soleh. Lalu Nabi Ibrahim wulida di Irak, lahir di Irak, kemudian pindah ke Palestina, lalu ke Mesir, balik lagi ke Palestina dan wafat di Palestina. Kemudian Nabi Lut, ya sebagaimana kita ketahui ada namanya Harun. Harun ini adalah saudaranya Ibrahim. Lalu kemudian Nabi Ibrahim ini hijrah dan istrinya Sarah datang ke Mesir, sedangkan Lut ini tidak ikut hijrah dan kemudian menjadi nabi di Urdun. Lalu kemudian Ishak itu ada ketika Nabi Ibrahim umurnya 104 tahun. Ishak hidup 180 tahun di Palestina. Ya, kemudian setelah itu ada namanya Nabi Ismail. Nabi Ismail ini Nabi Ibrahim ada ketika Nabi Ibrahim ketika berumur 86 tahun, Nabi Ismail ada. Lalu Nabi Ismail diambil ibunya, diajak ke Mekah, hidup di Mekah dan wafat di Mekah dan terkenal dengan sebutan Abdul Arab, bapak dari bangsa Arab. Kemudian Nabi Yakub ini adalah Ibnu Ishak, putra dari Nabi Ishak di Palestina. Kemudian Nabi Yusuf ini di Palestina, kemudian dari Palestina hidup di Mesir, kemudian wafat di Mesir. Lalu Nabi Ayub ini beliau adalah dari Bani Israel, kemudian beliau hidup di Syam. Lalu ada namanya Dzulkifli. Beliau ini adalah Nabi Ayub ini adalah ayah dari Dzulkifli. Dzulkifli itu adalah maknanya li'annahu takaffara bisyarab. Kifl ini adalah takaffara bisyarab, selalu menjaga atau terbebani atau membawa syariat. Kemudian Syuaib ini di negeri Madian di Urdun. Lalu kemudian di Nawa Irak Yunus dari Nawa Irak, yang mana terkenal dengan Shahibul Hud, yang beliau terkenal dengan Shahibul Hud, yang di dalam perutnya ikan paus al-hud. Para anbiya ada dari bangsa Arab, ada dari selain bangsa Arab. Yang dari kalangan bangsa Arab yaitu Nabi Hud, kemudian Nabi Saleh,
kemudian Nabi Syuaib, kemudian Nabi Muhammad. Saya ulang lagi, Nabi yang dari bangsa Arab, Nabi Hud, Saleh, Syuaib, kemudian Nabi Muhammad SAW. Nabi Musa ini hidup 120 tahun, kemudian dilanjutkan Nabi Harun 123 tahun di Mesir keduanya ini pada zaman Fir'aun. Fir'aun itu bukan nama raja, tapi julukan dari raja, bukan nama raja tapi julukan atau lakop Malik. Kemudian setelahnya yaitu Nabi Sulaiman, lalu Nabi Dawud. Nabi Dawud ini menjadi pemimpin. Beliau Hakamal Quds, memimpin Quds selama 35 tahun, yang kemudian dilanjutkan oleh Nabi Sulaiman alaihissalam. Lalu kemudian Ilyas ini seorang muallim. Kemudian ada Yasa atau yang pengajar, guru, wal Yasa tilmid. Sedangkan Yasa ini adalah murid dari Ilyas. Mereka semuanya dari Nabi dari kalangan di daerah Syam. Ada namanya tempat daerah namanya Baghdad. Dan ini perbatasan Lebanon, yang mana mereka telah menyembah berhala. Dan Ilyas dan Yasa inilah yang dakwahkan kepada mereka. Lalu kemudian Isa ini Rasul yang pertama kali diturunkan, diutus dari kalangan Bani Israel. Beliau sampai sekarang masih dalam keadaan hidup, yurzak, yang diberikan rezeki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir Toha adalah salah satu nama dari nama-nama Nabi. Maka banyak orang yang menentang tentang nama Toha ini. Jelas dalam Quran, Toha ma'anzalna alaikal Qur'ana alaika, kalimatnya hidupnya kepada siapa kalau enggak kepada Nabi Muhammad SAW. Ba'goya, maka tinggalkanlah segala keraguan terhadap para nabi. Lalu para nabi memiliki sifat-sifat wajib. Yang pertama yaitu sidik jujur. Kalau misalkan nabi bohong, maka akan berbohong tentang syariat yang dibawanya. Maka itu tidak boleh dan mustahil bagi para nabi memiliki sifat gadin. Sedangkan nabi memiliki sifat sidik. Lalu amanah yang diartikan al-ismah min fi'lil haram, terjaga dari segala perbuatan yang haram dan yang makruh. Para nabi ini daerah perbuatannya ini, entah beliau melakukan hal yang wajib maupun mustahab ataupun yang jaiz. Para nabi tidak melakukan hal yang makruh dan yang haram. Sekali lagi, para nabi ini melakukan hal-hal yang wajib, hal-hal yang mustahab, sunnah, dan hal yang jaiz. Tidak melakukan hal yang makruh ataupun haram. Kalau melakukan makruh dan haram, maka akan jadi sunnah, dan itu tidak layak dan mustahil bagi Rasul dan Nabi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu at-tabligh, tidak ada nabi menyembunyikan risalah syariat yang dianugerahkan kepada mereka. Maka mereka memiliki sifat tabligh, mustahil menyembunyikan wahyu. Kemudian fatonah, memiliki sifat yang cerdas. Lalu apa perbedaan dari kemaksuman nabi dan malaikat? Kemaksuman nabi dan malaikat ada perbedaannya. Dari segi malaikat, iman mereka ini tidak naik dan tidak turun. Kalau imannya para nabi dan rasul, imannya terus naik dengan ketaatan dan tidak turun. Maka ini berbeda antara kemaksuman nabi dan kemaksuman para nabi dan rasul dan kemaksuman malaikat dari segi iman. Wal malakul ladzi bila abin wa la akla la syurba wa la nawma lahum. Tafsiru 'ashrin minhum Jibrilu, Mikalu, Israfilu, Izrailu, Munkar, Nakirun, wa Raqibun, wa kadza
عتيد مالك ورضوان اقتدى. الملائكة هي من الجزء الثالث وهو السمعيات، وهي الأمور التي لا مجال للعقل في إدراكها. قال العلماء: طرق المعرفة ثلاثة. طرق المعرفة ثلاثة. أي معلومة تصل إلى الإنسان تصل إليه عن طريق واحد من ثلاثة. الأول العقل، الثاني الحواس، الثالث الوحي، قرآن وسنة. لا يوجد معلومة تأتينا من غير هذه الثلاثة. الله نثبته بالعقل، الطعام والشراب نثبته بالحواس، لكن كيف أثبت أن الجنة موجودة الآن؟ عقلا صح، الحواس لم نرى. فالدليل على وجود الجنة قوله تعالى: وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد، يعني سمع وحي. كيف أثبت وجود الملائكة؟ بالعقل، لم نراهم. بالحواس لم نراهم، وإنما نؤمن بالملائكة لأن الله ذكر الملائكة: آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته. من هم الملائكة؟ أكثر الخلق عددا، والملائكة خلقوا من نور. ليس أبوهم جبريل، لأنه ليس لهم أب ولا أم، ولكن رئيسهم جبريل. لا يتزوجون، لا يتناسلون، لا يأكلون، لا يشربون، لا ينامون، لا يموتون. مولانا نعم، لهم أب لا يوجد، لهم أم لا يوجد. هل يعصون؟ لا يعصون الله ما أمره، إيمانهم ثابت لا يزيد ولا ينقص. كم عددهم؟ لا نعرف. أنا أؤمن بمين؟ إجمالا كل الملائكة، تفصيلا 10. 1 جبريل رئيس الملائكة، 2 ميكائيل أو ميكال نائبه الموكل بالأمطار والأشجار والبحار والأنهار والهواء والأرزاق. إسرافيل معه بوق ينفخ مرة كل مات، بعد 40 عام ينفخ مرة كل يستيقظ. البعث، إحياء الله الموتى من قبورهم بعد موتهم. بين النفخة الأولى والنفخة الثانية 40 سنة. 40 سنة العدد لا مفهوم له، كثير. الله ينادي: لمن الملك اليوم؟ لا أحد يجيب. الله يجيب على نفسه: لله الواحد القهار. ملك الموت عبد الرحمن، عبد الجبار، عزرائيل، كل سواء، الموكل بقبض الأرواح. هؤلاء الأربعة اسمهم ملائكة التصريف الأعمال. منكر ونكير، أسودان الجسم، أزرقان العين، أصحاب السؤال في القبر. رقيب ملك الحسنات، عتيد ملك السيئات، ولا يتركان الإنسان إلا في 3 مواضع. فرقيب وعتيد معك دائما إلا في 3 مواضع يتركانه: 1 عند دخول الخلاء، الثاني عند الغسل، الثالث عند الجماع. إذا مات الإنسان جلس على قبره، إن كان من أهل الجنة يدعون له، إن كان من أهل النار نسأل الله السلامة. مالك خازن النار، رضوان بقراءة ورش، رضوان، والفرق بين حفص وورش 398 كلمة. الفرق بين حفص وورش 398 كلمة. رضوان خازن الجنة. لم يخلد مسلم في النار، ومن دخل الجنة لا يخرج منها.
أين الجنة؟ فوق السماء السابعة وتحت العرش. أين النار؟ أسفل الأرض السابعة، في أسفل سافلين. Lalu kemudian tentang sam'iyat, tentang bab sam'iyat, di situ disebutkan membahas tentang malaikat. Maka maklumat atau apapun pengetahuan yang sampai kepada kita ini melalui 3 hal. Yang pertama dari akal, yang kedua dari hawas, itulah kita semuanya. Yang ketiga dari wahyu atau dari Quran dan Sunnah. Tidak ada selain dari 3 tersebut. Lalu kemudian kita semuanya yang mengimani surga. Lalu bagaimana kita mengetahui surga, mengetahui neraka, mengetahui malaikat? Yaitu melalui dalil dalam Al-Quran. Mengetahui surga ada dalam Atul Jannat lil Muttaqin. Kemudian bagaimana juga kita mengetahui para malaikat dengan kita melihat mereka, yaitu dengan dalil-dalil Al-Quran dan As-Sunnah. Disebutkan dalam Al-Quran, "Amana Rasul bima unzila ilaihi rabbil alamin, qul amana billahi wa malaikatihi." Ini menunjukkan bahwasanya adanya malaikat dan kita mengetahuinya dari pedoman dari wahyu Allah Subhanahu wa taala. Malaikat ini makhluk paling banyak jumlahnya, tercipta dari cahaya, tidak makan, tidak minum, tidak memiliki ayah, tidak memiliki ibu, tidak tidur, tidak pernah bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Pemimpin malaikat itu yaitu malaikat Jibril, ya, malaikat Jibril. Kita hendaknya kita harus mengimani secara keseluruhan jumlah malaikat dan juga secara terperinci, yaitu 10 malaikat yang disebutkan dalam Nabi. Jibril itu pemimpin malaikat. Mikael ini yang menyampaikan rezeki, hujan dan sebagainya, itu adalah wakil dari Jibril. Maka Mikael ini wakil dari Jibril. Israfil meniup sangkakala, yang mana di tiupan pertama semuanya meninggal. Pada tiupan pertama semuanya meninggal. Setelah kurun waktu 40 tahun, lalu malaikat Israfil meniup lagi, kemudian bangkitlah semua makhluk. 40 tahun ini adalah jumlah yang tidak kita berani. Berarti maksudnya 40 tahun ini adalah waktu yang lama, bukan letterlek jumlah 40 tahun tersebut. Kemudian ada namanya Abdurrahman, Abdul Jabbar atau Israel, yaitu malaikat maut. Malaikat maut itu namanya sama. Lalu kemudian ada malaikat tasrif, ya, yaitu malaikat yang mungkar nakir, jasadnya hitam, matanya biru, ya, mungkar nakir. Kemudian ada namanya rokib atid yang selalu ada atau bersama kita semuanya, yang terpisah dari kita atau tidak bersama kita ketika kita berada di tiga kondisi, yaitu ketika masuk kamar mandi, ketika mandi, kemudian ketika jima. Lalu kemudian malaikat Malik menjaga neraka dan Ridwan. Ada yang mengatakan Ridwan, ini riwayat Wars. Terdapat perbedaan antara Wars dan qiraat Wars. Nah, ini ada perbedaan antara Ridwan dan Ridwan. Ridwan itu dalam qiraah Hafiz.
Ridwan itu dalam qiraah Syu'bah. Hafiz an Asim jalurnya sama, Syu'bah an Asim. Keduanya terdapat perbedaan kalimat sebanyak 398. Maka dari di mana surga, di mana neraka, di mana hal-hal samiyah tadi kita ketahui hanya atas dasar hanya dengan melalui dalil atau melalui wahyu, yaitu Quran dan Sunnah. Alhamdulillah, anak semua, muhadarah sesi sore ini telah selesai. Kita siap-siap salat maghrib. Yang tidak batal wudunya tidak usah tinggalkan tempat, langsung atur shaf. Kemudian santriwati juga demikian, selama pakai mukena dan ada wudunya tetap tinggal, tidak usah bergerak supaya kita bisa memanfaatkan waktu seefisien mungkin. Begitu selesai nanti salat maghrib, langsung salat sunnah. Selesai salat sunnah kita langsung melanjutkan muhadarah sampai masuk waktu salat isya. Saya kira demikian. Kita tutup dengan salawat asy-syafi'iyah. Allahumma salli ala salati ala ashabil makhluqatika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ala Muhammadin wa بكلماتك كلما ذكرك ذاكرون وغفل عن ذكره غافلون. اللهم آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.